Субу аҕыйах хонуктааҕыта 100 эрэ ахсаанынан тахсыбыт «Айбыттарбыт, анаабыт аартыктарбытынан» диэн кинигэни тутан олоробун. Манна Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищены 74 сыллаахха бүтэрбиттэртэн дьылҕа хаан ыйааҕынан билигин бу орто дойдуга суох буолбут доҕотторун туһунан үөлээннээхтэрин уонна аймах билэ дьонун ахтыылара түмүллэн киирдэ. Бу кинигэни хомуйан, бэчээккэ бэлэмнэспит киһиннэн бэйэтэ быйыл 75 хаарыгар үктэммит Саха Республикатын народнай артыыһа Дьарааһын Баһылайап буолар уонна киниэхэ күүс-көмө буолбут эмиэ театр үлэһитэ Жанна Капралова кэлэн олороллор. Быйыл үөрэҕи бүтэрбиккит үйэҥ ардаах үбүлүөйүгэр уонна бэйэҥ үбүлүөйгэр туһуламмыт улахан үлэ түмүгэ буолуохтаах. Это улахан бу. Онно бастатан туран баһыыба. Бу биһиги доҕотторбут туһунан кэрэ кэпсээн буоллун диэммит бу хомуйбуппут. Ото түргэн баҕайытык хомуллубута гынан баран бу барыта үчүгэй баҕайы дьоннор, онон барыта көнөтүк, дэхситик, улахан маннык моһоллору көстүбэккэ бу кинигэ күн сирин көрдө. Оннуттан биһиги бу билигин хаама сылдьар дьоннор эбэһээнаспыт буоллаҕа дии. Студенчество сыллара хайдах эрэ наһаа киһиэхэ минньигэстик иҥэн хаалар быһыылаах уонна өйгө хаҥанааҕа иҥэр гына. Онон хайдах эрэ били ханыы сылдьаргар, олорор олоххор, үлэҕэр-хамнаскар тирэнэр тирэх буоллаҕа дии. Бу матырыйаалларыҥ умнуллан эрэр матырыйааллар сорохторо хомулуннулар, холобурун бу биир бу Испирдиэн Игнатьев эдьиийэ бу ахтыытын суруйаат даҕаны эмиэ анараа дойдуга баран хаалла. Онон да күн-дьыл өрүс уутун курдук устан ааһан иһэр буоллаҕа дии. Ону холобурун бу тилэх баттаһыннаран бу бириэмэтигэр таҕыста бу кинигэ диэммин санаалаах. 7 киһи киирбит манна. Дьэ ааттаталыахха эрэ. Егор Александров, Ольга Григорьева, Спиридон Игнатьев, Светлана Сосина, Степан Николаевич Доллу, Михаил Архипович Скрябин, Фадей Попов. Бу биир үтүө күн арай Герасим Семенович Звоннур. Жанна бу биһи курспутуттан хуох буолбут артыыстар тустарынан кинигэ таһааттараар гынабын диир. Ахтыы. Ону миэхэ күүс-көмө буолар диир. Сөбүлэстим ынырык түргэнник. А, көмөлөһөн буллаа диэтэ. Ону этэр. Дьэ мин электроннай почтам суох, компьютер хатаабаппын, бэчээттээбэппин, уонна хаамай түмүгэр кэлэн ватсабым суох диир. Оны күл хайда соһойдум билиҥҥи үйэҕэ хайда ватсаба суоҕуй диэбин соһойдум. Хөп аһаа көмөлөһүөм диэтим. Илиинэн суруйан аҕалаллар. Ахтыыларын дьоннор. Ону бэчээттиир буоллаам дьэ. Ону хас биирдии артыыһы кытта кэпсэтэн кини туһунан ахтыыны тэҥҥэ хуруйса олорор курдук хуруйар этим. Ону били испэр туохтуун дьэ Ольга Васильевна эн тускунан ахтыы хуруйан эрэбин бу диэбит курдук маннык барыта чэпчэкитик чэпчэкитик аастын или били Фадей бу эн тускунан эмиэ ахтыы киирдэ диэн хас биирдии артыыһы кытта итинник испэр кэпсэтэн суруйбутум бэчээттээбитим диэххэ. Долгуйбутум. Одьа хайдах тахсара буллар кинигэбит иин диэн Герасим Иванович Нарзувоннуур ыйыталаһар, дьэ ким ахтыыта киирдэ, ким хуруйан эрэрий диэн. Аны барыларын бу дьон аймахтарын бэйэм аймахтарым курдук буоллааны. Түлүппүөнүнэн наар хибээскэ сылдьабын, ыйыталаһабын. Аны кэнники этте Герасим Семенович. Чэ бу кинигэ эн чэпчэки илиигинэн түргэнник таккыаҕа диэбитэ. Ди, уоскуппутуҥ ди. Аны чэ хуу диэм ханаабытым. Оннук. Ону биир туох баар бу. Бу кинигэҕэ аан тылы суруйбут биһиги курстан хаамай аҕабыт Афанасий Семенович Федоров. Бу Афанасий Семенович үөрэнээччитэ олорор бу Жанна Михайловна. Онон ити барыта били сир төгүрүк диэбит курдук барыта маннык ситимнэһэн, силимнэһэн итиирдик үтүө дьыала хаһан баҕарар итиирдик бэйэтэ оҥоһуллан тахсар идэлээхпит да ол курдук. Бу матырыйаалы хомуйа сылдьан мин билбэтэхпин биллим. Холобурун доллу. Ипсе үстүөпэбит холобурун уоллаах кыыстаах, эмээхсиннээх. Бу ыаллар түөрт холобурун биир ыал. Олор төрдүөн холобур ученый степеннээх дьон. Ийэлэрэ доктор. Онто атыттар бары кандидаттар. Уонна кандидат искусствоведения диэн уопсайынан хахаһырыгар аҕыйах. Олортон биирдэстэрэ холобур биһи үстүөпэбит. Болла ди. Дьэ, кэпсэтиибит бастакы түһүмэҕэр киириэххэ уонна Степан Николаевич Доллу туһунан кэпсэтиэх. Кини буоллаҕына Ойуунскай аатынан Судаарственнай бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа уонна ити эппитин курдук сахалартан бастакыннан киинэ эйгэтигэр искусствоведение билимин хандьыдаата буолбута дии. Уонна өссө туга элбэх киниэнэ. Регалията элбэх дигинэн. Дьэ, кини бастаан артыыс быһыытынан үлэтин Ньурба тыйаатырыгар саҕалаабыт эбит дии. Ото Ньурба театрыгар манна Дьокуускайга сытаарын Ньурбаҕа тугу оонньуулларын хата билиэххиний? Ону дэҥ-дэҥ маннык быһыта охсон истэн ааһаҕын, аны бэйэҥ эмиэ холотоһуох сылдьар бириэмэлэриҥ буолаллар. Ото ол кинин так алта оруолу оонньоо уопсайа буолуохтаах. Уонна бу Дьокуускайга көһөн кэлэн баран кини помрештаабыта. Помощник режиссерыттан холобур манна Дьокуускайга Туймаада хочотугар кини ол режиссер көмөлөһөөччүтүн быһыытынан эрэ үлэлээн баран итиирди үллэн тахсыбыт киһи үсүөбэ. Ону холобур кини кимиэхэ Бурҕаат Ньукулай диэн оонньообута уонна Күөх Хоппоҕо Кууһума диэн оҕонньору оонньообута, онно били Күөх Хоппо диэн манна алтыһан ааспыппыт. Ону мин уопсайынан Ыстапааны мин артыыс быһыытынан буолбакка кинини бу искусство, искусство деятелин быһыытынан холобурун цирканы атаҕар туруорбут, киинэни атаҕар туруорбут киһи быһыытынан холобурун мин кини суола ордук киэҥ дии саныыбын артыыс, артыыс киэнинээҕэр. Онон баран хаҕалаабыта, айбыттара, анаабыт аартыктарын аан маҥнайгы суолун киириитэ киниэн артыыспын. Ону тим цирка туһунан холобур этэр буоллахха, Степан диэн отто бары билэр дьоннор, бу билигин көрө олорор дьонноруҥ бары этиэхтэрэ кини бу маннык ахтыыларга да баар санаата толоруохтаах. Ону. Онно буоллаҕына холобурун биһигиттэн ким Никулиҥҥа баран бэргэһэ кэтэрдиэтэй? Андаатар да бэргэһэ буоллун. Эп. Уонна хантан эрэ ол госциркаттан да хантан да хаччы булан, хантан эрэ проект булохсон бу цирка акылаатын түһэттэриэҕэй. Союз циркаттан хаччы хайытан ылан, ол ордук нулевой холобурун циклын үлэлэтиэххэ, ити Кытайга холобурун манна Мампый Мучин үчүгэй баайы ахтыыны хоруйбут холобурун хайдах ол Кытайга тиийэннэр били оҕолору үөрэххэ маҥнай туохтаабыттарын. Тугунна кини адьахай деятельнай баайы киһи этэ. Эдэриттэн үөрэнэ сылдьыаҕыттан кини куруук паапкалаах эбэтэр бартыбыаллаах буолар. Онон Өстүөпэ тойон буолар эрдэттэн биллэр этэ. Адьаха волевой уонна силовой решениелардаах маннык быһаарыылары ылынар киһи. Холобур, эттэ туолуохтаах маннык бу маннык буолуохтаах, бу маннык буолуохтаах диэн уонна то күнү бургу саҥата диэн кутан симэн били этэргэ дылы мороду үөрэ түһэ олорорун курдук холобурун оҕотох Ыстапаан кэпсээтэҕинэ буолар буолла. Ону аан маҥнай илии кэлбиппитигэр Көстөкүүн Барыыһап диэн киһи эмиэ хаҥалаах земля киһи дьабыл киһитэ үрүҥ уолан игин ыллаабыт киһи манчаарын оонньообут киһи туох да хайдах саҥалаах киһитэ дии сөхпүт ону быраатыҥ дии дииллэр эптэ ол Өстөбөҥ төҥөлү буоллаа дии кини буоллаҕына төҥөлүттэн ол ис аҥаара көстөөх иргэ ол төрөөбүт үөскээбит киһи буолар ол көстөкүүнүк билигин холобурун биһиги киинэбит тахсыбытыгар мин биһиги үстүөпэбит онно улахан оруоллаах дии саныыбын театр да буоллун цирка да буоллун ол киинэ да буоллун кини долбуора холобурун итинник бу ото этэргэ дылы бэйэтин харыстаммакка үлэлээн оннук сылдьан оннук ыгыллан бу эрдэ бараллар. Аны туран Степан Николаевич махтанабын дьылҕабар диэн үрдээх халыҥ кинигэни таһааттаран турардаах. Онно ити үөлээннээхтэрин, биргүрүлээбит дьоннорун туһунан очерка бөҕөтө, айбыт хоһоонноро, ырыа буолбут хоһоонноро. Дьэ бу биир киһи холугар наһаа элбэх үлэ дии. Итини барытын хайдах кыайбыта буолуой кини? Үлэһитэ уонна сүрэхтээх буола. Кини маннык уонна толкуйдаах буолан оннук буоллаа дии. Холобурун барытын аттаран толкуйдуур буолан ордук итиччэ элбэххэ кини сэниэтэ күүһэ тиийэр буолла этэ. Биһиги биир испэктээгэ биир оруолу оонньоорубут онон эстэ быста ыһыабыт. Ото ол эмиэ үлэ буоллаҕа дии, барыта үлэ. Ото үлэ гынан баран холобурун ол биир үлэ буолла. Онтон кини буллар бу параллельно хастаҕына маннык тугу барытын маннык төбөлөрүгэр илдьэ бэйэ онтон дьиэлээх уоттаах киһи буоллааны. Ону отон үлэлээх хамсаан ону аһатыан таҥыннарыан наада эмиэ эмиэ наада буоллаа. Онтон аны тэрилтэ тойоно буоллаҕына ол тэрилтэҥ үлэһиттэрэ диэннэр табаарыстар бааллар. Олорун эмиэ то болҕомтоҕо наадыйар дьоннор сылдьаллар буолла. Ону барытын хабыахтан наада. Мучин үчүгэйдик эппит титэхтыытыгар айылҕа универсальнай талааны биэрбит киһитэ диэн. Универсальнай киһи диэн эппит. Доллу туһунан. Доллу туһунан. Это Степан Николаевичка. Дьарааһын эн үөлээннээҕиҥ Щепкиҥҥэ бииргэ үөрэммит театр уонна киинэ артыыһа Михаил Скрябин тыыннааҕа буоллар быйыл 78 сааһын туолуо эбит дии. Кини Хаҥалас Дьөппөнүттэн төрүттээх уонна эмиэ маҥнай Ньурба көһө сылдьар театрыгар айар үлэтин саҕалаабыт киһи. Икки театрга айбыт оруоллара аҕыйаҕа суох буолуохтаахтар. Оттон Хаха театрыгар кини Куһаҕан тыын диэн арба даҕаны эн туруорбут испиктээкилгэр оонньоон турар дии. Куһаҕан тыын диэн аата куһаҕан курдук гынан баран ити Хаха театра аан маҥнай тэриллэн, ото били бирикээс быһыытынан тэриллэн 25 сыллаах Алампа дириэктэрдии кэлэр аан маҥнайгы турбут пьесэтин устроеп киэн. Ону театр ханнык өрөбүлүөйүгэр оччолорго режиссер тиийбэт. Дьокуускайга хаҥа били артыыс хаҥа артыыс курдук буолла дии. Биир курдук, иккис курдук барыта бассар курдук уонна үһүс курдук буоллаҕына ото били доруобуйата мөлтөөх сылдьар киһиэхэ стимул маннык били поддержка курдук туох даҕаны бэккэ оонньообута. Кини бэйэтэ туспа буочардаах артыыс этэ Миисэ. Оо кинини били хаҥата хайдара туох ону булам оннук чуолкай баҕайытык туохтуур уонна дьэ хайдара бурдук хайдара маннык иһигэр киирэн бурдук бурдук гынар хайдара биһиги маны үрдүнэн халатан ааспат бile хайардыы дьэр курдук маннык оннук албастаахтык оонньообот кыһыды күнү хорутан маннык оонньуур дириҥник дириҥник уонна тоол Куһаҕан тыын диэн холобур кини манна кэлэн үлэлииригэр то маҥнайгы улахан үлэтэ буоллаҕа дии. Холобур манна Дьокуускай Саха театрыгар кэлэн, онтон дьэ ити киинэлэринэн игэн дьэ баран дьэ маннык олох маннык уурдук дьэргэс гына тахсар бириэмэтигэр то дьылҕа оннук кытаанах Ыйааҕынан. Студияҕа Михаил Архипович Огдообото Клара Макаровна кэллэ. Көрсүөҕүҥ. Здорово. Клара Макаровна. Клара Макаровна педагогическай үлэ бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара бэлиэлээх анал орто үөрэхтээһин туйгуна буолар. Михаил Архиповичтыын омук сиригэр сылдьан билсибит эбиккит дии. Ол буоллаҕына тыһыынча тоҕус сүүс сэттэн сэттэ сыллаах мин уоппускам бириэмэтэ учууталлыы сылдьабын. Параллельно үөрэммит уолум эн оннук туохха барбаккын дуо мин дьурбалары халайан илдьэбин диэтэ. Кимнээх баалларый диэн эрэ ыйыттым. Аны уонча киһи баар диир. Артыыстар им бааллар. Көрдөрөр успехкин дьиэтимэ. Хадары онтон ара Скрябин диэн маны хараҕым иҥнэ түстэ. Скрябини студенны сылдьаммын кини племянницата кыыс баар. Скрябина Наташа оннун олох первый курстан бэһис курска дылы бииргэ үөрэммиппит. Аны кини миэхэ кэпсээ да кэпсээ буолдьа оннук убайдаахпын Москваҕа Щепкиҥҥэ үөрэнэ сылдьар артыыс буолуохтаах иһин дьону мин интириэһиргээтим ой дии-диибин интириэһиргиир этим эрин 5 сылы быһа кулгаахпын олох туохтаа да туохтаа буоллар ай оо дьэ бүтэн кэлбит уонна Ньурба театрыгар ананан барбыт диир аха он мин бэйэм Ньурбабын Элен өссө оо Ньурба барбыттаа дии интириэһиргиибин путевка буоллаҕына Румыния Болгария диэн көрөн мин өссө оччо билбэппин гынан баран ханна баар иҥ дии көрөбүн хайда эрэ били туохтаах буолан оннук эбит онто ары киһибит Оттон бэйэтэ даҕаны кэнники санаатахпына кини арыый умнуган иһин соҕус эбит. Баар артыыстар баар оннук буолуохтара мин билбэт буоллаан кинилэр нара киһибит хаччытын умнан кэспит. Били биэрэр суумматын илдьэ кэлиэхтээх буолан. Гостиницатыгар хаалларын кэспит. Аны буолла, оо, диэн биһи дьэ ол Ньурбалар мин кыргыттар дьоно кинен өр төлүөхүн эт киниэхэ биэриэхин эрэйти хуумматын кини төлүө буолла ол гостиницатыгар хаалар бу хаччытыттан биэриэҕэ диибинэр иннигинэн дьэ киһибитигэр хаччыбытын биэрбитэ үөрүү бөҕө буолла онтон дьэ билиэппитин ини ылан дьэ бар һуу-һаа буолан бардахпыт дии арай мин был тардыһа дьар буолан этэбин ол били табаарыһым уол халайааччы буоллаҕа дии параллельно үөрэммит уол ону этэбин Костя арай маннык түҥэтэһик буолла арай ровно кини ол Михаиллыын биир хоско түбэһэллэр был икки холурбах уолаттар ален вечно гостиница биир номерга түбэһэллэр ону мин Костя этим Костя Костя мин была эдьиийим чүөчэни дьэһэдьэбин тыаттан бу эдьиийбин миигин уонна эһиги хоскутугар чугас чугас түһэр чугас номерга түһэрээр диибин арай инньэ диэн вечно оннук сылдьабыт арай уонна киинэҕин барабы хайыбыт ол Костя чэ киинэҕин бары хайыҥ диэн мин эмиэ бассабын күнэ вечно ол күннэн через Михаилга иҥэнэн Михаилгын илдьэ бараар бараар Уруккаттан хэбилиир уолуҥ эбитчи баттаччаҕына. Хэп. Ол гынан дьэ билсэҥҥит, чугасыһаҥҥыт, ыал буолан баран Остуоруйаҕа курдук 33 сыл бииргэ олорбут эбиккитти. Бастаан Ньурбааһы байбалаабыппыт, онтон кини дьонугар торуо дьөппүн диэн билин да баар, күөрдэм дииллэрэ. Онно ийэтэ эмиэ хыбайба оҥорбута, онон иккиһиргэ хыбайбалаан дьэ ыал буолбуппут. Уонна Ньурбааттан мин олорор дьиэлээх этим. Кини кэлиэ киһи хантан диэри, улахан театрга ола дьиэгин диэн суох. Эрин сразу миэхэ кэллэҕэ Ньурба театра гастрол был барыта гастролга бар да бар бар да бар дьиэтигэр почти хуох онтон дьэ балтараа ый игин буолан баран кэлэр хайыыр онтон сынньаналлар онтон эмиэ репетицияланаллар хайыыллар онтон эмиэ бараллар дьэ оннук ой дьонтон ити биир кыыс оҕоломмуппут Ирина онтукабыт улахан бэйэтэ түөрдэн биэһэ буолбута түөрт оҕолоох билигин уонна тутуу тэрилтэлэригэр булгаах сылдьар билигин да оннук Михаил ол баар гастролга сылдьарыттан эбитэ да били уруккуттан ыараах киһи буолан олох доруобуйата мөттүүр били ол хаҕана уонна кулууп чуолкай кулууптара да суох тымныы баҕайы сиргэ оонньууллар хайыыллар уонна вечно автобуһунан кыһыҥҥы тымныыга дьэ айаннаа да айаннаа айгыраан хаалбыта быһыылаах олох доруобуйата элиэн биирдэ ыксаан олох чэ олох кыаммат буолаары гынным онон олох дойдум диэки көһүөххэ Дьокуускайга диэн миэхэ эттэҕэ дии ону мин көрө сылдьан это кырдьык даҕаны онно эм чугас сирэ уонна дьонуҥ да чугас дьон көһүөххэ диэн буолбута. Россия биллиилээх режиссера Алексей Балабанов Михаил Скрябины маанылаах артыыһым диэн ааттыыр этэ дии. Аны дьэ бастаан ити хайдах билсибиттэрэ кинилэр? Балабановы чэти арааһа доллу сценарийгар хуруйбут буолуохтаах били аан бастакы өрүс река диэн Широшевскай айымньытыгар олоҕуран ол онно хуруллубутугар көрө кэлбит этэ артыстары Ол бала араҥарылаахтар тустарынан кэпсээн балла. Онно дьэ барытын оннук ырытан ытан дьарааһын Хименезте билэриҥ буола кастинг буолбутун. Ыарыһах көрүҥнээх киһини сразу көрөн ылбыт этэ ол өрүс диэн киинэтигэр. Ман ыарыһах ыарыһах сразу биллэр буолла. Омаран хайдаар туттарын иһин эмиэ көрбүтэ буола, ола биирбит ыарыһахпын диэх маннык тутта сылдьыбат, олох гордо тутта сылдьааччы ола. Кини куруук манан бэрэбээскилээх буола. Теннис оонньуур, туора дьарыктана сылдьар, туохха сылдьар ону куруук манан бэрэбээскилээх буола. Кини ол оччо сааһыттан кини олох бүтүөр диэри куруук ол оннук сылдьыбыт. Аһаҕас истээх сылдьыбыт. Ынырык батта бу. Бу манна төһө тулуур нааданый? Төһө маны били саха ньоҕой дииллэрин курдук үчүгэй өттүнэн ньоҕой буолан ону тулуйуохха нааданый уонна дьону кытта тэбис-тэҥ үлэлээн өссө ордук үлэлиэххэ наада бит охто. Ол киинэ кыайан тахсыбатаҕа, улахан прокакка Туяра Свинобоева хох буолан хаалан. Ол кэнниттэн аны «Груз 200» диэн киинэни устар. Ол онно ырар дии Михаилы. Ол киинэ эмиэ ыарахан баҕайы киинэ. Ис хоһоонуттан бу хэриигэ ол хаҕына Афган хэриитэ буолла дии. Ол онно туох өлөн кэлэр солдаттары тиэйтэлээн аҕалталыыр туох улуусай көстөр буолла. Ону кини онно вьетнамец оруолун оонньообут этэ. Улахан экраҥҥа тахсыбыт саамай биллэр үлэтэ «Кочегар» диэн киинэ. Ол киинэттэн быһа тардыыны көрөбүт да. Бу бүтэһик кадрдар дии байыаннай буолан уже хаамыталыы сылдьар. Ой. Бу кытта кэлээхтииллэр. Ты много хорошего сделал мне, Федор Алексеевич. Но у меня просьба еще к тебе одна. Суть простая, Федя. Надо, чтобы его не стало. Это мои 30 штук! Я сегодня убил двоих людей. Ити дьиҥнээх кочегаркаҕа быраҕыллыбыт кочегарка уһуллубуттар, онно тыбыстым-нуйу, аны ыараахха иһэ бэйэтэ үттүгэ ыдьыбыт этэ. Ома ити тулуйан оонньуу сылдьар ити хөтөллөх курдук ити дьиҥнээхтик хөтөллөр ол тымныйан. Михаил Архипович майгытын туһунан тугу этиэҥ этэй? Бииргэ үлэлиир дьонноругар аһаҕас баҕайы буолааччы мандык хадары чэпчэки оҕото кэпсэтэр, күлэр, халар. Онтон дьиэтигэр кэллэҕинэ ходор маннык тутта тутта кэбиэрэттэн оны уже билэҕин буоллаҕа дии. Уонна кини дьиэҕэ-уокка олох туоҕу бэрээдэги ирдиир этэ. Олох холобур бычааскы манна турбут этэ, кини туруорбутун мин алҕас маннык гынан кэбистэхпинэ сөбүлээбэт. Күнүһэ кэйдэрэ олох маннык миэстэтигэр сытыахтаах, тыыппаккын. Аны оннук ирдиир этэ уопсайынан. Бэйэтэ буолла эмиэ чэнчис, били школа-интернакка үөрэммит буолан быһылаах олох байыаннай курдук били байыаннай форма дьэ барар дьэ хаамар хиимэр спортсмен уонна эти эпэрээһэтэ хуоҕа буоллар баҕа спортсмен буолуох этэ был улахан боксер дуу тустуук буолар эпэрээһэлээх буолан онно кинини ылбаттар буолла оннук чиэһинэй уонна чиэһинэй киһини сөбүлүүр этэ хайдар албынныырын сөбүлээбэт уонна дьоннорго илин-кэлин хайдар түспэт олох баар дэтэ баар хуох дэтэ хуох. Холобур, убайаҥа олордохпутуна, манна дьиэ таспытыгар отон эмээхиттэр биирбит былаана элбэх оҕолоох ыал ийэтэ оруона биир дьиэҕэ олорор буоламман түөрт квартиралаах дьиэҕэ олорбуппут. Ону хаччы иэс киирэн utta киһи киһиттэн көрдүүр буолла. Аны бииригэр бу бииргэ биир дьиэҕэ олорор чүөчэ олох биэрбэт. Аман тутан олорор хуах Лариса дии мин эйэ биэрбэппин диэн баран көрдөрөн баран сонно ууран кэбиһэр. Онтон нөҥүө били биир чүөчэбит киирэр этээстээх дьиэ атын дьиэлэр буолар киирэр уонна Михаил Архипович да диэбитэ Михаил мин эйиэхэ киирдим тугуй диир Маруся дии аны хаччыта иэстэр миэхэ дии аны биирдэр аа дьэ биэрэн биэрэн төһөн ылаҕын диирэ итинник хадара туохтааччы хөбүлээбэт киһитин олох чугаһаппат хөбүлүүр киһитигэр буолла дьэ быһа аһаа дииһиддэр оннук Кини бэйэтэ маннык ити биһиги кууруска тан это Миша буолуо хаама Внутри организованно ньуучалыы эттэхээт. Олох барыта маннык барыта маннык организованно бэйэтэ олоххо көрүүлэрэ маннык кредо курдук олох маннык маннык таһааран аалбыт курдук вот онтуойдара олох кэс онтуойун олох биири да кэспэккэ барбыт буолуохтаахпын. Ону буолла аны ол сылдьааран буолла кини били сылаабай сиригэр бу ити Макаровна этэр диэми маннык ээх диэтэ да барыта ээх наһаа эйэҕэс ээх буолан хаалла суох диэтэ да ол суоҕа буоллаҕына хайдах эрэ муну собусчу көрөн баран дьэ маннык туохтуур уонна хайдах эрэ бэйэтэ били ис туоҕун онно эн холобурун хөп түбэспэккэ маннык киирдэххинэ эн кинилии тапсыбаккын уопсайынан Миисэ курдук хаха хараахтырын холобурун саха маннык били майгытын олох били ыппыт ох курдук көнө уонна тостубат ол кэриэтэ тостуо кини олох токуруйбат ордук оннук туохтаах киһи Эһиги щепкалар биир үөлээннээххит Фадей Попов диэн бэрт дьикти ааттаах көстөр дьүһүнүнэн да ураты уоллаах эбиккит Бүгүн биһиэхэ кини кэргэнэ, Олоҥхо театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Зоя Попова кыттыһар. Зоя Гаврильевна, киирэн олорунан кэбиис. Зоя Гаврильевна, эһиги Фадей Прокопьевичтыын Москваҕа үөрэнэ сылдьан ыал буолаҕыт уонна эмиэ айар үлэҕитин Ньурбаттан аҕалыыгыт дии. Да, Ньурбаттан. Онно уратыта диэн баар ким Фадей бэйэтэ тас көрүҥүнэн эрэ буолбакка, киһи быһыытынан эмиэ кэрэ киһи этэ. Ийэтэ эмиэ оннук ииппит ийэтэ бэйэтэ эмиэ сүрдээх кэрэ киһи этэ. Мин билиҥҥэ диэри махтанабын кинилэргэ ити ол Намҥа алыс үтүө дьоҥҥо кийиит буолбуппуттан. Оттон кини уратыта диэн буола биһиги хас даҕаны испиктээкилгэ иккиэн тапталлаахтары оонньообуппут. Ол гынан баран тоҕо эрэ табыллыбат этэ. Холобур, сыгый кырынаастыырга мин сыгый, кини дэгэнэ дугуй. Билиҥҥи суруйааччы Дударев «Порог» диэн испиктээкилигэр мин кини кэргэнэбин, кини учуонай, мин буоллана проститутка буолан хаалбыт дьахтарбын. Ону буоллана кини ол проститутканы үттүү үөҕүөхтээх буолла. Сарама хатаан үөхпэт. Ону мин тоҕо итиннэ үөҕүй диибин. Ону маннык диибин, мин эйигин утары көрөн туран туох диэн үөҕүөхпүнүй? Кэрэ киһи буолбат да дьэ. Онтон аны сыгый кырнаастыырга бу тапталлааҕа буоллаҕым дии. Ону миигин хирэйбин олох таба көрөн дьэ били тапталым билиниэхтээҕэ эмиэ табыллыбат. Хаттах ото таптаа миигин. Оны этэр хаттах мин бэйэм дьиҥ иэйиибин дьон бөҕө көрөн олордоҕуна онно көрдөрүөхпүн диир. Инньэ гынан хайдагар да биһик киэн табыллан оонньообот этибит. Кини саамай үчүгэйдик кини оруола лирический романтический герой дии саныыбын. Холобур Ийэ сүрэҕэ диэҥҥэ ким Ольга Григорьевалыын как раз оонньообуттара. Иккиэн наһаа кэрэлэр, иккиэн куоластара намыын-намын. Оо дьэ чахчы даҕаны олох киһи оннооҕор мин итэҕэйэбин. Бу дьоннор таптаһаллар диэн. Онно кини өссө кэрэтийэн, өссө тупсан көстөр. Бу легенда буоллаҕа дии Ийэ сүрэҕэ. Онтон аны хахалыыга бу Лоокуут Ньургуһун диэн эмиэ Ольгалыын оонньуулар. Эмиэ олох иккиэн аһара табыллан, очо бу дьоннор холбоо биспит киһи диэххэ дылы оннук иэйиилээхтик оонньууллар этэ. Онон буолан ити Фадеев буолан ордук самый лирический герой дии саныыбын. Оттон туохха ити маннык бүгүҥҥү олоххо бытовойга кини хайдах оччо барсыбат курдук этэ. Аһара кэрэ. Киһи да быһыытынан кэрэ, тас көрүҥэ да кэрэ. Ол иһин хайдар инник холобур ким Фомин үлэлии сылдьыбыта, ким ситим быстыытыгар, ону киниэхэ сырбайы биэрбитэ. Кыһалла атыыр. Олох хайдар киниттэн олох сырбай таххыбат курдук. Ону мин туох да диэн критикэлиир да хэмэлиир да кыаҕым суох. Кини ырбай буолбатах олоҕугар. Оннук. Киинэ барабыт. Боппуоктары кытта очоо боппуоктар буотахтар. Сороҕор Натааҕа басса, сороҕор ким ким эрэ маннык ортотугар киһилээхтэр. Кинилэргэ буоллаҕына бу икки дьоҥҥо кинилэр бииргэ сылдьаллара ордук буо. Онтон бэйэлэрэ эрэ сырыттахтарына эмиэ хайдар хаатамдьыта суох курдук буолуо буол. Ол иһин ол биһигини куруук илдьэллэрэ буолуо. Ол да үһүөн киинэ сырыттахпытына однокурсницабыт Наташа Оччолорго Петрова диэн билигин Степанова бу. Ол ыйытан турарда. Хайаларыгар эргэ тахсаары дьаҕанай диэбит курдук боппуруоһу. Ол курдук хайдары били маннык сылдьабыт биһиги табаарыстаһар этибит. Уопсай интэриэстэр били кинигэлэр, ити фантастика да буоллун. Уонна как ни странно, ити философия туһунан кинигэлэр маннык быычыкай маннык кинигэ аҥаарын курдук кинигэлэр баар буолааччылар. Оннуктары уонна гитараҕа өссө тохто үөрэнэ бара сылдьыбыппыт ээ. Игра на гитаре диэҥҥэ Өндөрөй Падеев уонна мен буоламмыт уонна онтуйбут ыраах баҕа эн эмиэ ханнара ортотугар кыбыллан ол арааһа Ол поддейттан арааһа ситимнээх буолуо. Өндөрөй биһиккиттэн буотаҕа буолуо дии. Эми иттен ситимнээх буота хаартыска түһэр. Эн фотоаппаратын. Эн фотоаппаратын илдьибитим. Кини хаартыскаҕа түһүөрэммитэ. Онно өссө эдьиийэ киномеханик этэ. Биир каникулга кэлэн киниттэн били маннык устар киноаппарат илдьэ барбыта. Уонна киинэ бөҕөнү, кстати, устубута. Ол студия олоҕун туһунан наһаа үчүгэй маннык били 8 миллиметрдаах пленка баар этэ. Онтуйбут сүтэн хаалла. Устан бурулатабыт. Цветной пленкалаах онно онно илдьэн биэрдэххинэ били проявкалыыллар эгин. Хаартыска бэчээттээччибит динаар. Подейдин уонна Куприянныын. Аан интэриэһинэй баҕа маннык Оны кумаахы буолла теллэҥкэлэрэ. Арай оруобуна маннык маарынныыр киһини кытта туох эрэ маннык кафеҕа дуу туохха дуу остуолга дьэ маннык олорааран эрэ кэпсэтэ аҕай олороллор хаартыската. Арай өйдөөн палаат бүүл-бүүл агылыны кытта олох убайдыы барааттыы курдуктар. Красивая актриса этэ да. Ол Союз кыргыттара бары мэйиилэрэ эргийбит буоллаҕына, холобур биһи падейбит ону кытта үүдүкчү убайдыы бырааттыы курдук буоллахтарына, бу хайдах хайдах курдук буолуой, а? Анаан көр. Аны бу куолаһын туһунан эмиэ чөбаайт хури ахтыбыт этилэр дии. Чөбаа Оо, ыллаан куйаардааччыбыт тоҕо. Уонна кини лирическэй хайдары ырыалары хайдара маны кырасыабай ырыа диэххэ хайдары аны нэһилиэккэ курдук туохтардаах курдук студияны да сылдьан кэнники театрга да үлэлииригэр ырыаларын мин булан биэрэр этим тоҕо диэтэххэ кини ханнык ырыалары хайдах ыллыырын билэр этим кини булгуччу мин биэрбит ырыабын сөбүлээччи уонна концертарга ыллааччы биһиги оруобуна аахпыт курдук түөрт оҕолоохпут икки кыыс икки уол билигин бэйэлэрэ эһээлэрэ бэйэлэр улахаттар уонна сиэннэр оннооҕор хос сиэннэр бааллар Ону Фадей дьиҥинэн сиэннэрин да көрбөтөҕө. Оттон ол гынан баран билигин биһикинэ аатын иһин биир хуохтаппаппыт. Фадей диэн сиэннээх. Ол гынан баран Фадейга тас көрүҥүнэн эһэтигэр олох майгыннаабаккынан баран аатын илдьэ сылдьар. Аныгыс ахтар саныыр киһибит Саха театрыгар үлэлии сылдьан хайыы-үйэ Күөрэгэй диэн оруолунан биллибит кыыс Щепкиҥҥа быһа ылыллан эһигини кытта үөрэнэн эмиэ эһигини кытары бүтэрбитэ уонна эмиэ Ньурбаҕа кэлэн үлэлиир эбит. Ольга Григорьева туһунан кэпсэтиибитин хаҕалыах. Ольга, ну бары даҕаны хайдара кыргыттартан эдьиийбит курдук ылынара түбүппэт да кинини. Оны наа хайдар хымнаас баайы хайдах кини кыыһырдаҕына да хымнаҕастык кыыһырар курдук киһи этэ. Ольга Оло исключительно скромнай киһи. Маҥнай күөрэгэй курдук оруолу оонньообут уонна дьоҥҥо сөбүлэппит ол оруолунан сиригэр үлэлээбитэ буоллар игин диэн эмиэ саныыгын. Онон баран холобурун күнү Ньурбаҕа да баран иһин бииринники кэккэ аайдыбыта уонна холобурун күн толкуйун быһыытынан төрөөбүт дойдутугар баран уонна. Кини хойутаан кэргэннэммитэ, батта хойутаан ити оҕо оҕолоро. Все-таки кини бу олохтон барытын билэн барда. Достойно олорон барбыт киһи уонна яркайдык олорбут, оонньообут киһи олорун бу Зоялыын кини бириэмэлэргэ үлэлээтэхтэрэ дии. Аһамай кини айбыт образтарыттан холобура көрөөччү биһирэбилин ылбыт ханнык оруол? Ийэ сүрэҕэ диэн ол Фадейдыын оонньообут эмиэ биликим кинини дьэ диэн этэ быһыылаах. Просто наһаа кэрэ этэ уонна барабанньык кыыска дьэ хорсунун өхпүтүм. Онно барабанньык кыыска били немецтергэ түбэһэн баран маннык хыгынньаҕын тахханы үҥкүүлүүр да остуол үрдүгэр онно кыана баар. Онно кини таххыбыта харса суох. Мин эбитим буолар кастаныам этэ холобура. Ой кини ол театр туһа диэн олох чахчы оннук бэриниилээхтик үлэлиир этэ уонна ис хааныттан кини бэринэн турара били туох эрэ техника дуу мастерство дуу диэни кини аһара туттубат этэ. Били ол эйигин охсобо чахчы охсуон сөп. Баттахтыыр буола өссө чахчы баттахтыан сөп. Онно холобур ким Спиридон Юрченколыын оонньууллара кини ийэ Спиридон Юрченко уола. Ону баттахтыыр аргылаан кэлбит уолун. Ону чахчы баттахтыыр эбит. Ис бидден таққа-таққа оло бу ити Ольга миигин тараҕай оҥороро буолла диэччи. Аха, оччоҕуна били бэйэтэ да итэҕэйэр, киһини да итэҕэтэр оччоҕуна. Аны ити барабанньыт кыыһынан ити купальниктаах дьон купальниктаах дии. Аха, ону тыбыс-тымныы клубтарга оонньуур. Аха, ону ол тахсаары туран хон кэтэрдэллэрүү, улхон бакаатыҥка кэтэрдэллэрүү, онно били тахсарыгар дьэ бэлэм аҕай турар дии курдук. Ону ол хаҕана кулууп барыта тыбыс-тымныы. Автобус барыта тыбыс-тымныы. Бу кинигэҕэ баар мин хаамай күндү тугунан ити Дьулустаан Семенов ахтыытын. Кини били куруһуогар сырыттаҕа диэн. Үөрэнээччитэ Дьулустаан Семенов. Билигин артыыс эмиэ бэйэтэ. Олору бэйэтэ Щепкина Москва бүтэрдэ. Окуна кини учууталынан ааҕара биһиги Ольгабытын это чего-то стоит. Педучилищены бүтэрэн барбыта. Инньэ гынан учууталлыыр олох биитини кытта били студенны сылдьан кэпсииригэр олох учуутал курдук буолааччы. Оны эн айаххын атан баран истэн олороҕун. Уу дьэ эмиэ куолулаан эрэр диэбэккин. Ол эмиэ туспа харизма буоллаҕа дии. Ол иһин дьон педучилищетын бүтэрэн баран кэлэр буолла. Аны буллаҕына тас көстүүтүнэн биһиги Татьяна Доронинабыт хаама сылдьар хартыына этэ диэн суруйаллар дии манна. Наһаа кыраһыбай этэ дииллэр дии. Ол суруйаллар эрэ буолуо да. Саҥарардыын кытта майгынныыр этэ кини Доронинаҕа. Онтон Боотулуга барбыт үһү диэн истэн бараммын мин наһаа дьонно киирдэ били Саха сирин театрын театральнай туоҕа ойгу курдук киһини хайдах оннук сүтэрдэ диэн эргим ургум көрүү боҕом онно төбөҥ иһигэр толкуй боҕо туохтан буолла тоҕо буолла диэн онтон да били үдүргүһүөттэрэ оччолордоо үөрэнэ сылдьыбыт анаан баран хайда мин таптаабатахпыный вот киддиэтэбин ити Наһан тириэнэ бутта ти. Хайда эрэ билим оннук кэргэниһэн хаалаан бииргэ сылдьаҕын. Эдьиий балыс, убай, быраат курдук. Ольга туһунан бу манна элбэх материал киирдэ. Онон киирбитэ. Онон то аахтахтарына, дьон аахтаҕына, интэриэһиргээтэҕинэ туохтуу буолла дии. Өссө төгүл холобура кини элбэҕи булан ааҕыа дии. Санаан элбэҕи буолуо уонна биһиги билим ханыы сылдьар дьон, иһин биир суохтуу сылдьар дьон биһиэхэ бу дигинэн эттэхэ бэйэбитигэр эмиэ наада бу биһиэ бииргэ үөрэммит дьоҥҥо эһиэхэ холобурун бу дьоммут дьонноругар эмиэ наада. Онон бу мээниэхпэр ото бу дьонно хомойботтор ини диэн үөрэр буолуохтаах. Бу кинигэрэ тахсыбытын кэннэ биһиги бу уһуох буолбут дьоннорбут оҕолорун кытта, дьоннорун кытта өссө били биэһэн биэс сыл буолан бар өссө көрүстүбүт, өссө билистибит. Оҕолор хайдах улааппыттарын биһи билбэппит. Сиэннэр хайдах дьон үлэһит буолбуттарын эмиэ билбэппит. Онон буолла бу кинигэ тахсыбытыгар Дьарааһыҥҥа, Жаннаҕа биһиги бука махтанабыт. Кинигэҕит аныгыс төбөтө Спиридон уонна Светлана Игнатьевтарга ананар. Хорошо. Эмиэ үөрэнэ сылдьан ыал буолбут дьон Хаҕа тыйаатырыгар аҕайаҕа суох оруолу айан ааспыттара. Спиридон эһиэхэ Шепкиннарга иккис курска сылдьан кэлбит эбитти. Уонна үрдээх чаҕылхайдык киирбит эбит эһи курска. Чаҕылхай диэн буолуо да. Таһыччы буолла дии. Арай полный оҕус, наһаа полный буотах. Тиийэн кэллэ. Михаил Николаевич били остуолугар олорор арчыкылаах. Ол бу кыратык хоһоон аахтан ырыалыыбын да диэтэ. Майа маар да диэтэ. Орук ханнык эрэ туохха атырыбакка да туохха туттулар бая. Кыыбыт оонньоон барда, ыллаан барда. Холодно, холодно, на морозе песню спеть. Если, милый, не сумеешь, лаской губы обогреть. Хайдара туттара, уонна хайдара хайдара олох киһи хатыламмат, хатыламмат киһи хатыламмат артыыс этэ. Улуу кудаҥса курдук оруолу. Эн ханаан көр. Так, хааман сиверуктам ааһан иһэн били бөппүрүөскүнү киһи быраҕааччы баттыбаннык небрежно. Ол курдук оонньоон кээһэр. Дьээн буола быычыка ойоруу дьэ төрүтэн хорутун дьэ маннык туохтууну эн көрдөххүнэ буола испит диэн ааһан иһэн улуу кунапсуку дуорулу оонньоон кээһэмэ вообще ол оонньообукка да холоммох курдук. Төрдүн төрдүгэр бардаа дии. Ону уонна били хайда эрэ улахан баҕайы оруоллары уонна хайда эрэ маннык саха артыыстарыттан мин мин көрөрбүнэн Дмитрий Ходулов, Лааһар Сергучев уонна биһиги Испирдиэммит ити музыкальнай театр сыанатыгар киирэн киирдэҕинэ эбии киһи наадата суох Атын киһи киирэрэ наадата суох курдук. Ону тыыныны толорон ааһар ордук айылҕалаах. Ол кинилэр доруобайдарыттан игин туохтарыттан хаҥалары улаханыттан игин буолбатах. Оннук харизмалаах бу артыыстартан биирдэстэрэ этэ. Күн бүгүнүгэр диэри холобурун оонньуу сылдьыбытым бу оҕолор бары даҕа бары оонньуу сылдьыбыттара буоллун тигинэччи үлэлии сылдьыбыттара эбитэ буоллар улахан күүстээх бырааһынньыгы Россия тэрийиэтэ дии саныыбын. Светлана Сосина Игнатьева эмиэ хомойуох иһин доруобуйатынан ити театрга оннук үлэлээбэтэх эбитти атын үлэҕэ көспүтэ. Светалаах Испирдиэни киһи бииргэ көрөбүн. Мин холобурун бииргэ ыһыаналыыбын. Дойдулара да то биир биирдэрэ суола тус туһунан кырыһыбай дьоннор. Холобурун Света биһиги гына кытта үөрэнэ кэлэригэр кини туһунан хоһоон айыллыбыт, кини туһунан ырыалламмыт кыыһа кэллээни. Харахтара чаҕылхай чаҕылхай, суһуохтара субуккай субуккай, минньигэстик мичээрэн суолам кыыһа бу диэн көрөн хайдах курдук ону унаарыҥнаан уонна бэйэтэ даҕаны хайдах маннык хамсыыр унаарыҥнас соҕус буолааччыбыт да. Сайга бииргэ олорбуппут Наденька Москваҕа сылдьар буолуохтаах. Ол кыз билигин хайыы улаатан Москваҕа олорор уонна туризм эйгэтигэр үлэлиир. Кини биһиэхэ кылгас эҕэрдэтин ыыппытын көрүөҕүҥ. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр! Ити истиҥ махталбын ыытабын Москва куораттан. Дьоммун умнубакка өйдөөн-санаан ылбыккытыгар олус диэн үөрдүм уонна дьэ Герасим Семенович эйиигин юбилейгынан эҕэрдэлиибин, туох баар үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни баҕарабын, өрүү чэгиэн-чэбдик сырыт, этэҥҥэ доруобай буол, сылаас сыһыан кууһа сырыттын, үлэҥ ситиһиилээх, дьоҥҥо туһалаах буоллун, үөрдэ-көтүтэ сырыттын диэн баҕарабын. Ити дьэ сүрдээх үчүгэй саҥа кинигэ таһаарбыккын, онно улахан диэн махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Дьоннорбутун оттон оҕолоро, сиэннэрэ өрүү көрө сылдьан, санаан умнубакка, холобур оҥостон олоруохпут этэ буоллаҕа. Кыра ахтыыбын үллэстиэхпин баҕарабын. Мин дьонум Спиридон Игнатьев, Светлана Игнатьева, Кылгас да буоллар, чаҕылхай, үчүгэй олоҕу олорон ааспыттара дии саныыбын. Щепкиннарын бииргэ үөрэммит оҕолорун, доҕордорун бука барыларын олус диэн таптыыр этилэр. Бэйэ-бэйэлэрин өйөөн, убаан, өтөөн бары бииргэ олордохпут дии, биир уопсайга Пионерскай уулуссаҕа. Хаһан да кыыһырсыбакка, айдаарсыбакка кып-кыра хосторго олордохпут дии. Оҕо саас кэмим онно ааспыта. Бары биир ыал курдук этибит буһанаатахха. Ону дьэ сырдык сылаастык наар саныыбын, барыларын өйдүүбүн. Наһаа да үчүгэй кэм буолан ааспыт эбит дии саныыбын. Дьонум отой театрынан олорор этилэр. Дьиэбитигэр элбэх баайы кинигэлээх этибит театр туһунан. Киэһэ олорон оруолларын ырыталлар этэ. Ол гынан баран оруолларын үөрэтэ олороллорун өйдөөбөппүн. Ону дьэ дьиктиргиир этим, хайдах хаһан успейдаан, үөрэтэн умнубакка оонньуулларын. Дьиэбитигэр аҕам булугас-талыгас этэ, уран тарбахтаах, уус баҕайы киһи этэ. Ийэбинээн өйөһөн барытын бииргэ оҥороллор этэ. Ас астанан, дьиэ-уот көрүнэн, бэйэ-бэйэлэрин таптаан олорбуттара. Мин бэйэм кыыстаахпын Настаа диэн хос эбэтин аатын сүгэ сылдьар паапам ийэтин аатын тутууга үлэлиир. Школа, поликлиника, детсад тутар Московскай областька. Бу дьоро бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлээн туран барыгытын барыгытыгар чэгиэн туругу, уһун дьоллоох олоҕу, сэргэх, айардаах үлэни баҕарабын. Барыгытын күүскэ кууһабын, өйдүү-саныы, ахта сылдьабын. Куруус күммэр өйө-көмө хахха буолбуккутугар улахан диэн махтанабын. Итиннэ тугу кэпсээн эбиэххин? Итиннэ. Ити ытыы олорор дии. Наденька. Ити пионерскайга быысыкай буолла дии кини. Сылдьар буолла дии. Уонна дьэ биһи оҕолорбут бары кып-кыра кэпсээбитим батта 32 ыал олорор. Бары оҕолоохпут иккилии, үстүү, биирдии уонна хаҥа дьыллыыбыт. Оннук балтараа да балтараа били лестничная площадка түһэр площадката баар икки этээс. Онно дьуолка туруорабыт уонна оҕолорбут кэнсиэртииллэр, биһи кэнсиэртиибит. Оччолорго опера ырыаһыттара диэн ити Попов Эркэйдээх эҥин эстрадалар диэн, Саха театра диэн, балеттар. Афанасенко диэн ити виртуозы Якутии баар бэтэ. Ол эмиэ хаамай уһук, хаамай тымныы хоско олор. Кэһэтээскэ буолан хата үлүппэккэ хойут үчүгэй скрипач оҕолордон. Онно ити ханаан көрдөххө, ити күндүтүк ханыырын ити. Ити хайда эрэ борус да кэлэр ити кыыс. Ити көрөөн Зоя, алаа көрдүбүт да. Ити испирдиэнэн алаата ата хараҕа арылхай киэҥэ итиҥэтин киэнэ. Испирдиэн сэттис кылаастан кэлин олохтон барыар дылы доҕордоспут киһитинээн дьылҕалара кинилэри бэрт дьиктитик дириҥник алтыһыннарбыт эбит сөп. Дьэ ол туһунан сиһилии Испирдиэн доҕоро, саамай чугас доҕоро Николай Мартынов биһиэхэ кэпсиэҕэ. Николай Николаевич, эн доҕоргунаан ураты истиҥник ыҥырсар эбиккит тибээ бээҕитин. Убайым Мартын диир. Онон бүтэр. Ата кини, эн кинини? Мен кинини быраатым Испиэн диибин. Оскуолаттан доҕордоспуппут. Мен Амматтан 66 сыллаах кэлбитим. Онтон ыла кини көһөрүттэн барыар дылы доҕордуу атастыы буолбуппут. Ахсыһы экзамеҥҥа бэлэмнэнэ сылдьан кустуур этибит төннүгэскэ. Алаас тиэһэргэ баран сытар этибит. Онно ол күнүс эбиэккэ да утуйабыт, эбиэттэ киэһэ экзамеҥҥа бэлэмнэнэбит. Онтон киэһэ өттүгэр түүн киирэн илим үтэбит, куска тиийбит. Соннук сүө баата сылдьыбыппыт. Онтон кэнники Аҕата өлбүтүн кэннэ сайын аайы таххан оттуур ыт. Онно оттуубут. Аҕата Испиэн оҕонньор алаастаах этэ Дьөгүөркэ Харыйалаа диэн. Онно да хам сытаннарын балаакканна хоноһутан оттуубут. Онно Испиэммит ол аҕана хотуурунан оккоҕо. Билиҥҥи курдук тиэхиньикэ холкуос саҕана мээнэ көҥүллээбэттэр этэ. Испиэммит дьэ уруок суох айытааччы. Уола кээн да кыйан, ып-ыраас. Сүө баҕар оххор уонна хотуурун алдьархай үчүгэйдик оҥостор. Таптайар этэ бэйэтэ. Хантан үөрэммиккиний диибин онно аҕам хорбоһон этэ иннэ диир. Аҕам үөрэппитэ барытын диир. Билигин бу аҕам суох буолбутун кэннэ дьэ аҕабын суохтуур буоллум дии. Дьээбэтэ диэн киһи доҕордуур эрэ буолбатахпыт. Кини Москва үөрэнэ сылдьан Игнатьев Муси диэн кыыска оҕо оҥоро түспүт этэ. Каникулга кэлэ сылдьар. Аны онто кэнники мин армияттан кэлэн баран ол кыыһы кэргэн ылбытым. Испиэн уолун кытта. Инньэ гынан ол уолбутун иккиэн ииппиппит. Ол аата дьылҕаҥ эйигин доҕоруҥ уолун иитэр курдук оҥорбут эбит. Аа, оннук быһыылаах араастыга. Инньэ гынан иккиэн ол уолбутун үчүгэй баҕайы иитэн, улаатан кэргэнни, иккитэ кэргэннэнэ сылдьыбыта. Онтон уол кыыс оҕолоох, кыыс биэс оҕолоох, уол пока оҕото оҕох, бэйэм илдьэ сылдьабын. Баччааҥҥа дылы. Ол аата Испирдиэнтэн кыыс эрэ буолбакка, өссө уол оҕо хаалбыт эбит дии. Уол оҕо. Эһиги оччоҕуна ол Муся, Испиэн, Мартыын буолан үһүөн доҕордоһор этигиттэ оскуолатта? Муся ол аты иһиттэн кэллээди. Кэнники. Испиэн биһи оскуолаттан бэйэбит икки доҕордуу буоллахпыт. Ол уоллара билигин суох буолбута да? Аа, Испиэн кэнниттэн уһаабатаҕа. Эмискэ ыалдьан өлбүтэ. Аҕатын кытта билсэр этэ да оччотугар? Сен тыы. Билсэн буолла. Бары бииргэ буккуһарыттахпыт. Бу Мартыннахы куруу кырдьаҕа буолла. Испирдиэн бүтэһик суолун бу Мартын дьиэтиттэн биһи таһаарбыппыт. Дэриэбинэ даҕастанаар биһи аадьар хонор. Биһи манна киирдэхпитинэ кинилэргэ түһэбит. Онон бары ата маннык семьяннан доҕордоһон сүөбаат олорбуппут. Дьиҥнээх эр киһи доҕордоһуута диэххэ сөбөбүт дуу маннык түгэни? Оо, бу эталон буолла. Курдук буолар. Уонна ол кыра Санта Барбаралаах буоллу. Кыннын курдук гынан баран онтуойуҥ буоллаҕына барыта буолла туох диэххэ сөбүй? Киһилии киһи быһыытынан, доҕор быһыытынан олох барыта ити Сорох сорох били обыватель суолта биэрэр туһар кинилэр ылан биэрбэк. Мин наһаа интэриэһиргиир этим эмиэ маҥнай. Уонна ээ ханна ону буолуон сөбүй игин диэбит курдук онтон да бу дьоннору кытта баран кэпсэттиҥ, сэһэргэстиҥ, бу дьоҥҥо сырыттыҥ даҕаны. Уолбут туохтуур этэ. Икки маамалаахпын диир, икки паапалаахпын диир. Мин баай кэйибин диир этим. Ата дии. Бүгүн биһиэхэ Николай Николаевич эн сиэниҥ Тимофей ыалдьыттыыр. Тимофей, олорунан кэбиис. Эн кыра эрдэххиттэн бу улуу артыыс эһэлээххин билэн улааттаҕыҥ дуу? Кыра эрдэхпиттэн билэн улааттаҕым. Наартан бэйэм Ол испиэн эһээбин көрсүбэтэҕим. Мин төрүөбүнүнэн өллөҕө дии. Онно так наар дьон кэпсээнинэн то наар үчүгэй кэсиилэ дьоннор бара. Наар үтүө санаалаах ылар. Наар чаҕылхай киһи диэн. Наһаа сөбүлүүр кэпсээним туохтан наар сөҕүм бээ. Кини отпускатыгар айын Дириннээх Хаптаайга таҕыстаҕына олох ыһык курдук буолар үһү. Испин выпускай иһэрдиин. Ол хопкос автобуһун иһин ыланнар таук паар табаастар мунньаннар иһин маннык туох көрсөллөр иһин диэн ол онтон олохсоҕо. Мээнэ киһини кытыктаабаттар булаһын. Онно туох наар ыры аргыстаах дьары наар баянын, гитаратын наар тута хабаһа дьары бу эһээм кэсииринэн оттулларыгар туох Урал үрдүгэр олорон кабина үрдүгэр олорон аата байааннаах ырыалыылар дьон от кэбиһэр тахтарына онно кынан отторун хайыр үөрдэр иһит көмөлөһөр диэн. Эн бэйэҥ МЧС эйгэтигэр үлэлиир эбиккин. Ол гынан баран холобура бу айар дьон эһээн хаана диэбиккэ дылы эйиэхэ биллэрэр да бэйэтин. Баҕар самодеятельноска эн кыттарыҥ буолуо. А, самодеятельность бэдин оҕо дьонтон хайыр этим. Фольклорга, КВН-га хайыр этим. Кыттар этиҥ да? Кыттар этим. Так улаатан баран в основном спорт нээжим. Аты театры иин төһө сэҥээрэҕиний? А, театры сэҥээрэбин аха. Театрга сылдьабын. Отура-отура. Майгынныыр дэһэтигэр. Эҕэрдэ туора баар гынан баран, арааһа, билигин кэргэннэнэҥҥин испиэҥҥэ хос сиэн аҕаллаххына, онтуойуҥ дьэ арааһа удьуордуур киһи туйах хатарааччы буолара дуу диэн хайда эрэ көрөбүн. Түргэнник ойохтону олус. Кини көрдүбүт биһи хаддара испит уонна харахпыт туохпут туолаалы хөп хөп буолаалы испиэммит сиэн олорор бүттэ. Доһуйан хааллыгыт дьэ. Аҥардас көрөҥҥүт. Ол бу кыыстарын көрдүбүт, бу сиэнин көрдүбүт. Көрөөччү эмиэ холобурун телевизорынан көрдүлэр, испиэнэ элбэх киһи өйдүүр, ханыыр, билэр, истэр буолуохтаахтар. Ох ты, оннук ах ты буола бүттэ бүттэ. Уонна ити утум салҕанар киһини холобурун киһи били кэриэстээн, өйдөөн, санаан сылдьар дьонноруҥ уже били эбии маннык туох кэлэр. Салгын кэлэр, информация кэлэр, туох кэлэр, инники салгыы ол өйдөбүллэр, ол санаалар, ол ахтылҕаннар буола туралларыгар өссө биир манна үктэл үөскэтэр. Олох салҕанарын бэлиэтэ. Олох салҕаны, олох бэлиэтэ. Бу кинигэҕэ киирбит өссө биир маанылаах көстүүлээх уолгут Егор Александров туһунан кэпсэтиэҕиҥ эрэ. Оо, бу 2 метр аҕа арыы кыайбат буолуохтаах. Уҥуоҕунан көмүс көнө. Морфолокка үс сыл сулууспалаан кэлбит уол. Уол да уол. Бу даже холобурун ол ньууча кыргыттарыҥын олох муннук көрөллөр, ходу омук курдук. Онно би хайдары муннук арат диэҥин биһини кытта ситииннэр игин атын омуктар туркменнар игин үөрэнэллэр бу. Ону хайдары олорго хайдары ханыылыһан игин холобурун хайдары бэйэтэ туспа. Оҕонон баран бу киһибит Бу Гоша буоллаҕына, ол морфологка улууспалаабытынан да буолуо, ол уопсайынан онно били туох ааҕаллар буолла, били политическай подковка оҥороллор буолла. Онон ити диалектическай материализм исмат буоллун, диамат буоллун, история буоллун, история КПСС буоллун, курдары вообще. Уонна этээччи куруук базовайын билиэххэ наада дии. Онтон биллиҥ даҕаны атына ерунда дии. Начаас хас сыл үлэлээбитэй? Икки аҥаарды үстүөрү. Уонна ууга быдьаммыта. Егор Егорович бэйэтин кэнниттэн кыыс уонна уол оҕону хаалларбыта. Олортон бүгүн биһиэхэ кини кыыһа Айталина Егоровна Александрова. Браво, Браво. Киирэн олор Айталина. Эн аҕаҥ Айталина, эн хасаастаах харһуох буолбут? Мен сэттэлээх этим. Папа хэттоон сыллаахха өлбүтэ. Мен сэттэ хаастаахпын, бастакы кылааска киириэхтээхпин. Братым буоллаҕына биэстээх. Вот, а так бу Зоя Гаврильевна ааспакка кэпсээбитэ дии, онно ахтыытыгар эмиэ хоруйбута. Кини папа кинини кытта кэпсэппэтэҕэ эбитэ буоллар, эн тугу эрэ эппэтэҕин эбитэ буоллар, бу Александровта дьиэ кэргэттэрэ суох буолуо эбит дии. Бантыбыт олорор. Атын баҕар баара буолуо этэ, но не я, так скажу. Вот, а так кыра дьон саныырым диэн Атын аҕыйах буоллаа дии, үксүн дьон кэпсээнэ, а так Ньурбаҕа олордохпутуна мама Воронежка курска үөрэнэ барбыта. Иһин балайда өр хуохата кини. Онин папа биһимити десакка иджэр, десаттан аҕалаар, аһаатаар иһэт. Буола дьуобута, онно ол салаасканнан кыһын салаасканнан ол биһимити иджэр. Онно ол биһи туох поворотка манна киирэн иһэммит орборго суоллан хаалбыппыт. Оҕолор. Онно баабабыт буоллаҕына толкуйда толкуйда тугура бара хаалбыта инчики. Онтон ол ара салааската чэпсээх хааллаа дии. Ол иһин төттөрү кэлэр, олордор. Тоҕонно ол быһыгар оттон били ороору нигин дьиэҕэ тугу эрэ гынһан дьэ биһим мэһэйдээбэтин курдук олоппоско ороҥҥо олордон кэһэр уонна ол тугу эрэ оҥоро сылдьан оруолун игин аһаа бэлэмнэнэр игин быһыылаах. Вот. А так театртан, оруоллартан, например, Улаакот уонна Ньургуһун эрэ өйдүүбүн. Оттон онно уже арыйча улахан буоллаҕым дии. А так ол иннинэ оонньообут оруолларын билбэппин. Улаакотун Ньургуһун эрэ өйдүүбүн онно бүттэ. Ольгалыын оонньообута. Ньургуһуна Ольга этэ. Кини лоокуут этэ, маннык көрөргө Ольга эмиэ улахан кыыс буолла дии. Инньэ гынан хайда эрэ били партнерство баар курдук этэ. Онно ол лоокуутка монологугар мин күүппэтэҕим олох ким били олохтон барара чугаһаабыт киһи хайдары уйансыйар быһыылаах. Онно монологугар олох дьиҥнээхтик ытыыр этэ. Бу итиччэ улахан уол. Ону мин айыбын, били үөрэнэ сылдьан хайдары оннуга биллибэт этэ. Аха, ону ким үөрэнэ да сылдьан, кэнники даҕаны Ольга симпатиялыыр этэ. Инньэ гынан табыллан оонньообуттара дии саныыбын. Онтон ол кэнниттэн аны ким оонньообут? Олоҕу оонньуур Уруйбаан этэ да. Онно били мин буола уон түөртээх кини оҕотун оонньуубут эбитэ. Ону били быраһаайдаһар сыаната баар оҕотун кытта. Гошам эмиэ дьиҥнээхтик ытыы ытарарай. Ороҥҥо били ыалдьа сытан быраһаайдаһар. Ону эр киһи ытыыр буолла мен хайдах тулуйуохпунуй мин ытаан да хоххой да хоххой. Ол гына ман наһаа дьиктиргиим туохтаан ытыырый диэмин. Бу кэнники кэмҥэ ытыыр. Лоокукка ытыыр, аны бу Уйбааныгар эмиэ ытыыр. Ону мин наһаа дьиксинэ санаабытым. Били хахалар оннук аньыргыыллар батта. Хата ытыы ытыы сылдьар киһин эр киһини буолаары буолан, уонна ис иһиттэн ытыыр киһини хаха киһитэ хайыыр, дьиксинэр уонна аньыыргыыр. Ол курдук буолуо мин хайдар ол оннук икки оруолга көрөммүн мин эрэ көрдөҕүм дьонно ол партнер быһыытынан. Онно хайда эрэ били кини улахан уҥуоҕугар, кини бэйэтин туоҕугар хөбө суох курдук этэ. Онтон аны ол бүтэһик бүтэһик арахсыыбытыгар уоппускаҕа эмиэ мин кинини кытта көрсөн арахсыбыт оо онно наһаа тупсубут этэ ол сайын уоппускабытыгар барыыбытыгар ол сайын ол дойдутугар барыахтааҕын барбакка ол былаҕайга былдьаммыт этэ онно ол аһар тупсубут этэ онно били ол иннинэ кэм били сааспыт иҥин бардаҕа дии оннук курдук этэ. Онтон ол хаамай бүтэһик көрсүбэр мааны да мааны олох били первый курстааҕытын курдук буолбут этэ. Өссө тупсу олох өссө көммүт, өссө уһаабыт курдук этэ курса. Ити улуу буччуттар бу дойдуттан бараары гыннахтарына булдун аһаа биэрэн маннык күүлэйдэтэр диэн ааттыыллар. Ону бу оҕолорбутун барытын барыларын холобурун ити Гоша премьеригэр холобурун кини холобуругар ити оонньотор курдук холобурун бу кылгас олоруохтаахтарын биллэрэн кинилэргэ били олох полностью холобуру на 100% оонньооһун буолбакка эрэ на 200 на 250 холобур ити испирдиэниҥ ити холобурун ити оруолларыгар холобур ити качагарыҥ буоллун бу доллуҥ ити үлэлэригэр буоллун ити оруолларыгар буоллун падейгын ылан көр Оляны ылан көр. Ити бары хайдах маннык экстремально маннык кырдьыбыт дьоннор курдук маннык түргэн баҕайытык бу орто дойдуга олорон барыахтарын уонна маннык быһаҕас олоруохтаахтарын билбит дьон курдуктар бу кинилэр. Это этэллэр будто үчүгэйин талан ылар диэн айылҕа эрдэ. Ол кырдьык биһиги өр үлэлээбиппитинэн эрэ холобурун аат-суол оннук маннык эпти. Бу бу дьонноруҥ буоллаҕына бу кылгастык гынан баран олох маннык чаҕылҕан курдук маннык Гоша гена баҕас олох оннук кини шыркым курдук уонна чаҕылыс гына мэлис гына эми эмискэ истибит уох буолахха Биллэн турар бүгүн ахтан санаан ааспыт дьоммутун хас биирдиилэрин туһунан туспа кэрэ кэпсээн кэпсэниэн сөптөөҕө. Ол да буоллар бүгүн биһиги биэриибитин истибит буоллаххытына кинилэр оонньоон ааспыт оруолларын, кинилэр кэрэ хэбэрэлэрин уонна кинилэр олорон ааспыт кылгас ол эрэн чаҕылхай олохторун хараххытыгар көрбүт курдук ханаммыт буолуохтааххыт. Бука барыгытыгар эһиэхэ махтанабын уонна күндү көрөөччүлэрбэр аныгы субуотаҕа көрсүөххэ дылы диибин.